Melanjutkan kembali cerita tentang perjalanan ke air terjun Bantimurung Bone-Bone. Hai guys, di video kali ini kita masih akan melanjutkan kembali cerita tentang wisata alam Bantimurung Bone-Bone. Terjun Bantimurung Bone-Bone. Pada saat kita tiba di lokasi, kita langsung makan dulu guys, seperti ini. Kebetulan kita bawa bekal, jadi kita makan seadanya dulu guys. Setelah itu baru kita akan bersiap-siap untuk membuat kapurung. Kita mau buat kapurung. Ini bahan-bahannya. Ini ada ayam. Karena airnya sudah mendidih, jadi kita langsung mau siram kapurungnya guys, seperti ini ya. Ini dibilang perempuan yang main tidak dibuat terus ada juga lagi jangan dulu baruin tahu itu tidak itu apa terus cepat aduh iyo mas banyak putih-putih yang penting jadi mantap terlalu banyak ini balik Dan di sini kita juga membakar terong guys. Jadi terong ini nantinya akan dicampur dengan kapurung. Untung ada Pak Erwin yang setia membakar. Apa tak bikin Pak? Baca-baca terong. Di sini kapurungnya juga sudah mulai didui guys ya. Ini namanya Mak Dui ya. Perjalanan wisata kali ini benar-benar seru guys, karena kita perginya rame-rame, apalagi di lokasi kita membuat kapurung. Kapurung ini adalah makanan khas dari Luwu Utara. Kalau di Luwu Utara biasanya juga disebut dengan pogalu. Kapurung ini terbuat dari sagu ya guys. Biasanya diencerkan dulu, setelah itu disiram dengan air yang sudah mendidih. Setelah disiram baru kemudian dibulatkan menjadi bulatan yang kecil-kecil seperti tadi ya guys. Kalau di Papua disebut dengan papeda, terus kalau di Kendari biasanya disebut dengan sinonggi. Sambil menunggu kapurung yang lain mandi-mandi ya guys. Jadi hari ini kita cuci sayur di sini di sungai. Ini sungai ya. Ke atas tuh air terjun. Dan di sini kami juga menyiapkan sayurnya guys. Jadi kami mencuci sayurnya di sungai. Setelah itu sayur ini akan dimasak dan kemudian dicampurkan dengan kapurung. Sambil menunggu masakannya selesai, saya mencoba untuk berjalan-jalan ke atas guys. Di sini kita akan melewati beberapa anak tangga. Jadi seperti ini ya, di pinggir-pinggirnya ada pagar. Jadi tetap aman ya guys. Hanya saja di sini jalannya agak licin. Jadi kalian ketika ke sini harus jalan berhati-hati guys. Dari sini kita akan melihat air terjun dengan jelas guys. Masya Allah guys, pemandangannya sangat indah ya. Air terjun ini benar-benar sangat indah. Seperti itu guys, menurut kalian bagaimana? Hai guys, kita sekarang lagi berada di air terjun Bantimurung Bone-Bone. Pemandangannya sangat indah guys, Masya Allah. Setelah dari sini saya kembali lagi ke gazebo tadi guys, karena kemungkinan kapurungnya sudah selesai. Jadi sudah siap untuk dinikmati. Oke guys, langsung saja kita menuju ke bawah ya. Semua mobil bisa tembus, mobil Brio pun tembus. Waktunya bikin kapurung. Kapurung Bantimurung. Merasa tenta. Bagian perbumbuan.
Ini bagian apa ini? Makan. Rencana hari ini berangkat. Bagian persayuran? Hai, sayurnya enak loh, pakai rebung, segar. Sehat itu. Segar itu kalau akar. Sudah jadi cuci. Merasa. Yang dua di sana bagian perkapurungan. Bagian madui. Bagian madu. Bagian makan. Ya, mantapnya. Wow, Merasa guys, kapurung banti murung. Jangan buat kapurung sedih lagi ya. Cukup di ram tiada kapurung sedih. Kucingnya kurang juga. Kurang juga kayak kucingnya. Merasa. Ini tadi tuh penuh, tapi habis Mina makan separuh, tinggal sedikit. Penuh tadi tuh. Godong. Tidak ada lomboknya. Godong udah kasih begitu. Dipiring masing-masing, makanya jangan sampai tidak bawa orang makan. Kalau mau bikin tangan nah, ini jangan. Jangan lagi. Jangan lagi bikin kapurung sedih jilid 2. Ambil kamu yang tidak sedih. Jangan nih. Kumakan di saya, Bu. Sama kan dia sedih. Yang sedih. Asal jangan sedih sekali. Mana lomboknya? Ya sudah diambil bunyi. Wih, banyaknya ya Allah. Iya. Tambah-tambah sedikit. Kenapa kayak begini? Nah, kayak bersedih kuliah aku bersedih. Kapurung sedih itu kapurung sedih. Kapurung sedih. Di sini semua sudah mulai mengambil kapurung guys. Jadi saatnya kita menikmati kapurung sedih. Kenapa saya bilang sedih? Karena cabenya kebanyakan guys, sehingga rasanya itu sangat pedas. Tapi meski begitu rasanya tetap nikmat guys. Setelah menikmati kapurung, kita semua langsung nyebur ke sungai guys, karena airnya ini sangat segar dan sangat menggoda kita untuk mandi-mandi. Air terjunnya ini tergolong unik ya guys. Coba saja kalian perhatikan, di sini ada seperti pancuran yang keluar menyeburkan air seperti itu guys. Katanya air terjun ini bertingkat-tingkat guys, tetapi kami tidak sampai ke atas karena kami takut, dan jalannya pun juga agak sulit untuk kita lalui, sehingga kami hanya berada di daerah sini saja guys. Katanya yang sebelah atas itu lebih bagus lagi dibanding ini. Saya sudah pernah melihat fotonya, tetapi belum pernah sampai ke atas guys, karena saya tidak berani melalui jalannya. Dan dari foto yang saya lihat, air terjun yang bagian atas itu lebih bagus lagi guys. Tapi itu dulu ya, sebelum banjir, soalnya tempat ini pernah kebanjiran guys. Sebenarnya di sini dulu ada beberapa gazebo, tetapi itu sudah terbawa oleh arus banjir, sehingga hanya tersisa satu saja. Itu yang saya ingat ya, saya juga lupa ada berapa gazebo. Yang jelasnya dulu di sini ada lebih dari satu gazebo, tetapi karena sudah terbawa banjir sehingga tersisa tinggal satu gazebo saja. Tempat ini memang sangat cocok untuk mandi-mandi guys, apalagi ketika kita lagi suntuk dengan banyaknya pekerjaan atau dengan banyaknya masalah-masalah yang terjadi, maka di sini tempatnya cocok untuk refreshing. Dijamin pikiran kalian akan kembali segar, kecuali jika kalian tidak menikmati perjalanannya. Jadi saran saya, jika kalian ingin refreshing, maka kalian tidak boleh membawa beban-beban pikiran kalian ke sini guys. Kalian harus melupakan semua beban pikiran kalian, sehingga ketika kalian sudah pergi dari sini, maka kalian akan merasa lebih baik lagi. Bukan hanya di sini ya guys, tetapi kemanapun kalian ingin refreshing, kalian tidak boleh membawa semua beban-beban pikiran yang kalian rasakan saat ini, karena jika kalian membawa beban-beban pikiran kalian itu, kalian tidak akan bisa menikmati perjalanan kalian. Oke guys, sampai di sini dulu video saya kali ini. Nantikan video selanjutnya pada saat kami sedang mandi-mandi di sungai guys.